Veesi, ʻE Laumālie tali mai ʻa e lotu ʻoku haʻu ʻo maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālie hono ʻikai eʻa, ʻio, pule ʻa e ʻAfiona. Ka te mau ʻahiʻahi ke mau talia, ʻio, fai ho finangalo. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa. ʻIo. Ko e Tuʻi koe ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻIo. Ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻA koe naʻa ke fakatupu ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mau punou atu ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. ʻIo. Ka kuo ongoʻi ʻa e tangi homau laumālie ki he ʻAfiona. ʻIo. Mau ʻilo ʻEiki ko e potu pē eni ʻo e malu. Ko e potu pē eni ke mau unga ki ai ʻo fai ʻemau ū kia Sihova. Ko koe Sihova, Sihova Sāpaoti. Ko e ʻOtua ʻoku ke mafeia ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke tuai ki he houhau, ʻoku ke vave maʻu pē ki he ʻofa. ʻEiki, ko kimautolu eni ko e kakai faiangahala kimautolu ki he ʻAfiona. Mau fakatahataha mai ki ho Saione, ke kai mo inu homau ngaahi laumālie. Mau ʻilo ʻEiki he ngaahi taimi lahi kuo hē ʻemau moʻui ʻi he ngaahi meʻa ʻauha ʻo e māmani. Kae ngalo ʻiate kimautolu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui, ʻoku ke tokaʻafioʻi ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ko ʻemau fakatahataha mai ʻi he ʻaho Sāpate ka ko e ʻaho tapu ia ʻa e ʻAfiona. Ke mau talaki ho kosipeli ke ongo atu ki māmani. He kuo hake ʻa e kovi kelekele. Pea ʻikai te mau malava ha meʻa ʻe taha Sīsū. Ko koe tokotaha pē ʻoku ke fai homau tauangahala. Fai mai ʻemau fononga naʻe ʻikai mamaʻo ʻa e faingataʻa ʻi he hala fononga. ʻEiki ē, fakafetaʻi, mau fakatahataha he houa ko eni, fevakavakaiʻaki ʻoku lelei pē pea malu ʻo siasi. Mālō Sīsū hoʻo kei kau mai ʻiate kimautolu. Neongo ʻemau tui vaivai, neongo ʻemau ʻalu mo foki, ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi ai homau ʻOtua moʻui, ʻoku ke tokaʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa. ʻEiki, ʻoku mau hanga hake homau kiʻi potu siasi ko eni. Mālō ʻoku hao pē hoʻo fineʻeiki faifekau. ʻEiki ē, ka ko e pani ʻa e ʻAfiona. ʻOi seuke. Fakafetaʻi Sihova ki hoʻo foaki tāpuaki, ki hoʻo pani. ʻO ne lava ke ne hoko ko e tauhisi lelei. Mau lotu pē ʻEiki ke ke foaki pē ha ivi. Foaki ha mālohi ke ne moʻui. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia anga pē. Kau mo e siʻi fānau, kae ʻumaʻā mo e kiʻi fāmili. Mālō ʻoku hao pē sētuata kae ʻumaʻā mo e kiʻi fāmili. ʻEiki, ʻoku mau hapai ʻaki ʻa e tamaioʻeiki ni, pea mo e ngāue kuo ne poletaki ke hoko atu ʻa e toho ʻa e palau ʻi he taʻu ko eni. Mau kole pē foaki kiate ia ha ivi mo ha mālohi, kae ʻumaʻā mo e kiʻi fāmili. ʻIkai fakangalo e sētuata tokoni, kae ʻumaʻā mo e kiʻi fāmili. ʻEiki ē, ko ʻemau ngāue, ʻikai puli pē ʻunga meʻa ki hoʻo ʻAfio. Kae maʻamaʻa pē ʻa e ngāue, kae ala mai ʻa e ʻAfiona. Kole pē ʻEiki ke ke kau pea ke tāpuaki pea ke fakamonūʻia. ʻIkai fakangalo ʻa haʻa matāpule. ʻIkai fakangalo ʻEiki ʻa e kau maʻu lakanga ʻo e siasi. ʻEiki te mau hiki hake ʻemau fānau, ʻa e ʻumaʻā ʻEiki, ʻa e fai hiva, mo e pule lautohi. Mau tekaki ʻa e meʻa kotoa pē Sīsū, haʻu pē hono maʻamaʻa mautolu hanga. ʻEiki ʻoku ke ʻafio mai ʻi he kaveinga ʻo e houa ko eni kuo ke tuku mai. Ke fai ki ai haʻamau talanoa, pea talaki hoʻo kosipeli ʻi he houa fakakoloa ko eni. ʻEiki ʻe foaki ivi pē muʻa mei langi. ʻIkai ke siʻi fakangalo heʻemau lotu, Lātū kae ʻumaʻā Faʻaʻifale ʻa Fefine, kae ʻumaʻā Faʻaʻifale ʻa Tangata, kae aʻusia siʻemau fānau. ʻA e koloa ʻoku mau tekaki he houa fakakoloa ko eni. ʻEiki ala mai pē ʻa ʻAfiona, fakalea hoʻo kaunanga, he ko e meʻa vale pē. Tuku ka maʻu haʻamau, tō homau ʻinasi. Tuku pē muʻa ʻEiki, ke fai ʻaki homau ngaahi fatongia, ki he fononga ʻoku mau fai. Mau kole ʻi he kātoa e ngaahi meʻa ni, ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻe lau maʻatautolu he hoʻatā ni. Ko e Saame, 99 Saame. 99 Saame, kau lau fetaliaki pē, pea tala mai ki ai. Ko e Tuʻi ʻa Sihova, ko e lele ʻa e ngaahi faʻahinga. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e ongo selupimi, ʻoku ngalulu ʻa e fonua. Ko Sihova ʻi Saione ʻoku maʻongoʻonga, pea ko e fotu ia ʻi he kakai kotoa. Ke nau fakamālōʻia ho huafa lahi mo meia, ke tāpuhā ia. Pea ke nau fakamālōʻia ʻi he ivi ʻo mahamahaki ʻo Sukone. Ko Mōsese mo ʻĒlone ena, naʻa nau ki haʻa taulaʻeiki kinaua. Lau foki mo Samiuela, ko e taha ia ʻo e kau tautapa ʻi hono huafa, naʻe tautapa kia Sihova ʻa kinautolu, pea tali ʻe ia ʻenau lotu. Ko e pō ʻao naʻa ne folofola mei ai kiate kinautolu. Naʻa nau kau mai ko e fekau naʻa ne ʻatu. Lau fakataha e veesi fakaʻosi. ʻE Sihova ko hotau ʻOtua, naʻa ke ngata kinautolu ʻe koe. Naʻa ke fakaʻapaʻapa kiate kinautolu ko e ʻOtua fakamolemole, ka ko ʻenau ngaahi faiʻanga naʻa ke ʻikai ke ʻeke. ʻĒmeni. Veesi ʻuluaki, mai ia ʻia ʻEkisoto, vahe 24, veesi 12 ki he 14. Lava mai pē ʻo kona kau. ʻA e veesi ko ia. ʻEkisoto vahe 24, 12 e veesi ki hono 18, ʻa ia ʻoku pehē ʻi he tohi. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻAlu hake kiate au ki he moʻunga ʻo nofo ai. Pea te u ʻatu kiate koe ʻa e ngaahi makatohi, mo e lao, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia kuo tohi ai. Koeʻuhi ke ke ako ia kiate kinautolu. Pea tuʻu hake ʻa Mōsese mo hono tauhi ko Siosiua, pea ʻalu hake ʻa Mōsese ki he moʻunga ʻo ʻElohimi. Ka ka pehē ʻe ia ki he kau mātuʻa, Mou tatali ʻi hē kia maua, kae ʻoua ke ma foki mai kiate kimoutolu. Pea ko eni ʻoku mau ʻi ai mo ʻĒlone mo Hua. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ʻi ai haʻane meʻa ke ne ʻunuʻunu kiate kinaua. Pea ʻalu hake ʻa Mōsese ki he moʻunga, pea naʻe ʻufiʻufi ʻa e moʻunga ʻe he ngaahi ʻao, pea naʻe toka ʻa e kolōlia ʻo e ʻEiki ʻi he funga moʻunga ko Sainai. Pea naʻe ʻufiʻufi ia ʻe he ʻao ʻo ono ʻaho, pea ʻi hono fitu ʻo e ʻaho naʻa ne ui kia Mōsese mei he loto ʻao. Pea ko e hā ʻa e kolōlia ʻo Sihova naʻe hangē ko e afi fakaʻauha ʻi he tumutumu moʻunga, ʻi he sio ki ai ʻa haʻa ʻIsileli, pea hū ki ai ʻa Mōsese ki loto ʻao ʻene ʻalu hake ki he moʻunga, pea naʻa ne ʻi he moʻunga ʻa Mōsese ʻi he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. Solo e lēsoni ʻe langa tautolu he efiafi ni. ʻA ia ʻi he 2 Pita, ʻuluaki vahe, 16 veesi, ki hono 21. 2 Pita, ʻuluaki vahe, vahe ʻuluaki, veesi 16 ki hono 21, pehē ʻe he tohi. Ko e kau mamata tonu eni ki he langilangi ʻo Kalaisi. Ke talaʻehai ko ʻemau fai ki he ngaahi fananga ne faʻo ke fakafaʻahinga e kakai. ʻA ʻemau ongoongoa atu ʻa e māfimafi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo ʻene toe hoko mai, ka ko e kau sio tonu kimautolu ki he langilangi. He naʻa ne maʻu mei he ʻOtua ko e Tamai ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakalangilangi, he ʻomi kiate ia ʻa e leʻo ko ia naʻe pehē fau ʻe he Sikaina nāunauʻia ʻo pehē, Ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia kuo toka ki ai ʻeku hōifua. Pea ko e leʻo ko ia naʻa mau fanongo ki ai ʻi hono ʻomi ia mei langi, ʻi heʻemau ʻiate ia ʻi he moʻunga tapu. Kae ʻumaʻā ʻoku tau maʻu ʻa e folofola palōfisai, ʻa ia ko e meʻa ʻoku pau ange, pea ʻoku mālō hoʻomou fakatokanga ki ai. He ʻoku hangē ko ha maama ʻoku ulo ʻi ha potu maomaonganoa, kae ʻoua ke mafao atu ʻa e ata, pea hoko ʻa e fetuʻu ʻaho ʻi homou loto. Ka mou ʻilo muʻa, ʻilonga ha palōfisai ʻi he Tohi Tapu, naʻe ʻikai tupu ia mei ha fakaʻuhinga ʻa e tangata. He kuo teʻeki siʻi ke ʻomi ia ha palōfisai ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e tangata, ka naʻe lea mei he ʻOtua ha kau tangata ʻi he tāpuekina kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Lēsoni fakamuimui, fā, ʻa e Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu. Vahe 17, kamata lau mei he veesi ʻuluaki ki hono hiva, ʻa ia ʻoku ʻi he tohi. Pea hili ʻa e ʻaho ʻe ono naʻe ʻave ʻe Sīsū ʻa Pita, mo Sēmisi, pea mo Sione, ko e tehina ʻo Sēmisi. Pea ne ʻohake kinautolu ki he moʻunga māʻolunga fakaekinautolu. Pea naʻe fakakehe hono anga ʻi hono ʻao. Pea naʻe malama hono fōtunga ʻo hangē ko e laʻā. Pea ko hono ngaahi kofu naʻe hina ʻekiaki mai ʻo hangē ko e maama. Pea naʻe hā kiate kinautolu ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā ʻoku nau talanoa mo ia. Pea tali ʻe Pita ʻo ne pehē kia Sīsū, ʻEiki, ʻoku sai nai ʻetau ʻi heni, ʻoku ke loto ki ai, pea u ngaohi ʻi heni ha fakahekeheke ʻe tolu, ʻo taha moʻou, pea taha moʻo Mōsese, pea taha moʻo ʻIlaisiā. Pea lolotonga ʻene kei lea, fakafokifā naʻe fakapūlou kinaua ʻe ha ʻao maama. Pea ʻilonga ko e leʻo mei he ʻao naʻe folofola mai, Ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia kuo u hōifua ki ai. Mou fakaongo kiate ia. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa e kau ako, naʻa nau mapeʻe ʻi honau mata ʻo nau manavahē ʻaupito. Pea ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū ʻo ne ala kiate kinautolu mo ne pehē, Tuʻu pea ʻoua ʻe manavahē. Pea ʻi heʻenau hanga hake ke vakai, naʻe ʻikai te nau sio ki ha taha, ka ko Sīsū pē. Pea ʻi heʻenau ō hifo mei he moʻunga, naʻe fonosi kinautolu ʻe Sīsū ʻo pehē, ʻOua naʻa mou tala ki ha taha ʻa e meʻa kuo hā, kae ʻoua ke tuʻu mei he mate ʻa e Fānautama ʻa Tangata. ʻOfa ke tāpuakiʻi kitautolu ʻi he folofola, lava maʻatautolu he ʻaho ni. Tuku pē muʻa ʻEiki ke fakaʻaonga ia ki he ngāue fakamaʻanaʻana. ʻAi tāpuekina kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakatapu kae fakakakato ʻa ʻetau lotu fakasipi. Pea kole atu ke fakahoko mai pē ko ha ngaahi tāpuaki. Now we're gonna share our blessing and also prayer concerns that we may have. Ko hai naʻe hoko hono ʻaho ʻi he weekend? Last week, Tangi? Birthday yesterday. ʻIa, neongo ʻikai ke na mapu, tau happy birthday kia Mapu, mo tau monū pē, mālō, mo hai. Kātaki ʻo feina tokoni ʻa e slide kia Kalesita. Te tau kau fakataha foki pea mo e lotua ʻa e taʻu 63 ʻo Malaea Lotima Tonga ʻi he Tuʻapule Lulu. ʻA ko ia tau fakafetaʻi ko ia mo tau ko e ʻulu fai mai fefine malanga ʻa e ʻaho ni. ʻOsi ʻaho ni tau 63. Ko ha toe taha naʻa hono birthday, pe ko ha tāpuaki ki homou ngaahi loto fale. Vaha. Fiefia ʻo tau kau fakataha mo Palōfesa he pongipongi ni. ʻO ne foki mai eni. Mālō ʻaupito ko ia, fiefia Pesa. Good to see you. Fakafetaʻi, mālō. Tāpuaki tau kau fakataha mo Pesa. Pea ko ha mo ha toe tāpuaki. Mālō. ʻOku fakamālō atu ki he fai hiva mo e hiva he ʻaho ni. ʻOku ou tui pē fai e malanga ʻoku ke maʻu kelesi ʻi he hiva ʻo e ʻaho ni, pea fakamālō lahi atu. Pea fiefia ʻaupito kau mo ʻetau fānau, tokolahi ʻaupito ʻetau fānau he ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai, tau kau fakataha foki pea mo Mausa Palu, ʻo ia ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ki siʻene kui, Leipua Palu ʻi Tonga, pea tau kau fakataha eni pea mo Mausa. Mausa, mo kau fakataha pea mo e siasi, fekaungāmamahi kiate koe, kae ʻumaʻā ʻa e tau faifekau, Tēvita, pea pehē kia Pulotu Palu ʻi Tonga. Kae tuku pē ke tau kau fakataha he lotu maʻau, pea mo e fāmili. Mālō. Fai mo ha toe tau kau fakataha pē pea mo e lotu ki he setuata mālōlō, ʻi he pea mo Wineti. Tau ʻi lelei pē ʻi ʻapi ka tau fiefia pē kuo ʻosi ʻatā ʻa e valu, tau kau fakataha ʻi he lotu maʻa e fāmili Tahafe. Mālō. Fai mo ha toe kole lotu. Tani. Ko e moko Paula, taʻu 4 next week. ʻIo. Paula, taʻu 4, taʻu 8 next week. ʻIo, mālō. Mālō. Kau pē ʻo mo lotu, te u fononga atu pea mo Tiu Kanatea, kae ʻumaʻā Fakavaʻe Halalova ʻi he Pulelulu, ke fakataha ko ia konifelenisi ʻa e Komisoni ʻi Hawaii. Mau toe foki mai ʻi he ʻaho Mōnite. Mālō. Mālō, kole atu mei he ʻaho lotu, 1549. Kole atu kia Malaea, lava mai pē ki heni. Pea kole atu kia Mausa, ke fai ai pē ʻa ʻetau lotu. Maʻa Mausa, ko ia ko e mea tuku atu mo lotu fale. Kole atu ki he faʻē ko eni, ke lava mai. Malaea kae ʻumaʻā Mausa, ko e hoko ʻa e taʻu 63, faʻē ko eni, ʻo pehē ki he māʻoniʻoni, kuo fai ki he kui, neongo muli ʻAmelika. Angilikani, ʻape ko Halatu, ka tau fakafetaʻi. Saame 23, pehē mai, Ko e tauhi ʻa Sihova ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa lau mukamuka, ʻoku ne taki au he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē, ʻio, neongo ʻete ʻalu he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ne teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Malaʻe Loti Matonga, mau talamonū atu ki he setuata pea mo e siasi. Hokosia hotau 63, tuku ke fai tāpuekina koe ʻe Sihova pea ke hoko ia ko ho tauhi. Ke hoko ko e faʻē fita ki he fānau, ko e uaifi ki he husepāniti. ʻO hangē ko e ngaahi ngafa kotoa pē ʻoku ke fai, tuku ke fakamonūʻia ʻe he ʻOtua. Mau sapalu, mau kau fakataha pea mo e Saame ko eni, ʻi he pōpoaki ke hoko ʻa Sihova ko ho tauhi, pea neongo hoʻo ʻalu he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, pea ko e hoko mai ʻa e fakamasiva ki he loto fale, ko e kui, ko e faʻē, ka ko e ʻofefine ʻofeina ʻa e ʻOtua. Tuku pē ke hoko ʻa e ʻOtua ke feohi pea mo koe. ʻIa ʻatu ha nonga mo e fiemālie. ʻOku ʻi ai ko e heni ko e feinga atu, ʻoku ʻi ai ko e kahaʻu, ka tau fakafetaʻi naʻe ʻi ai e taimi naʻe feohi ai pea mo e kui ko eni. Tuku ke ne hanga ʻo fakanonga pea fakafiemālie ho loto fale, kae ʻumaʻā e faifekau mo e fāmili. Ka ko e mau pōpoaki pē ia. Tuku ke fai mei langi na, mo fakanonga pea mo fakafiemālie. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau punou pea mo e loto fakafetaʻi he houa fakakoloa ko eni, ko e tolu Sāpate ʻo e ua māhina ʻo e taʻu ko eni. Mau kau fakataha pea mo e faʻē ko eni, kae ʻumaʻā Polo pea mo Mapu, ʻa e fakamanatu ʻo e toe tānaki ʻa e taʻu ʻe taha ki heʻenau moʻui. Taʻu ʻe 63 mālō, fiefia e husepāniti kae ʻumaʻā e fānau, pea ko e ʻaho ni kuo tuʻu ke tala e folofola mo e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Mau pōpoaki pē ia mo e mau fakaʻānaua mo e hapai ki he ʻAfiona ke fai tāpuekina ia ʻe Sihova pea fakamonūʻia. Ke ne kei hoko pē ko e ʻofefine, ko e uaifi, ko e faʻē fita. ʻE tuku ʻe ʻOtua ke fai mei langi na, hono fai tāpuekina ʻi he hala fononga, ke fakamonūʻia. Mau hanga atu ko ia ko e tamaioʻeiki ko eni, ʻa e ui kuo fai ki he kui faka-Tonga na, ʻoku ne heni ko ia ko e ako, pea mo e kahaʻu ʻo e moʻui. Mau kole pē ʻOtua fakanonga pea fakafiemālie. Pea pehē ki he faifekau kae ʻumaʻā lotu pea mo e toenga ʻo e fāmili. Fai pē mei langi na, fakapulupulu ʻaki ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona. Hangē ko e tala naʻe fai ʻe Paula ki Filipai. Ko koe ʻoku ke fai homau fakakaukaua, ʻe te mau ikuna mo lavanoa pē ʻi he kau mai ʻa e ʻAfiona. Tuku ke hoko e Saame kuo lau he ʻaho ko eni, ke fai ʻaki ʻa e fakafiemālie, he neongo e fononga ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ko e palōmesi ʻoku ke ʻi ai ʻo feohi pea fai hono tauhi. Mau fakafetaʻi, mau kau fakataha pea mo Pesa ʻi he ʻaho ko eni. Ko eni ho tamaioʻeiki ʻOtua, fuoloa ʻemau fekulingaki, ka ʻi heʻemau feʻiloaki ʻi ho fale Saione, ʻoku moʻoni ai ʻa e talanoa ʻa Sione Uēsilē, ko e kelesi ʻe tōmuʻa ia. Neongo pē hala ʻoku fai ai ʻa e fononga ʻi vaʻa hala ʻo e talavou mo e finemui, pea mo e fononga ʻo e tangata. Ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e kiʻi kelesi, ʻo ne ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he ʻaho ni, mau fiefia ke mau feʻiloaki he tāpuaki ʻo e moʻui, fai tāpuekina ia. Kae ʻumaʻā hono fāmili pea mo hono kahaʻu. Setuata kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi, siʻi Tuʻikuvalu kae ʻumaʻā Uineti, mau hapai atu ki he ʻAfiona. Pehē ki he toenga ngaahi fāmili ʻo e siasi ʻOtua mo kimautolu, mau foaki atu ai pē ʻemau moʻui. Ke ke meʻangāueʻaki ʻa e ʻAfiona neongo ʻemau taʻetaau. Ko e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. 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 Kole atu ki he muʻa heni pē, tala pē ke hū e kiʻi hiva. Nā, tau toki hiva. Mālō. Jojo. Bobby. Tui. Garcia, you guys come to the front. Because of who Tau himi ua. Kole ke lava mai e ua. 367 ʻo e himi mo meʻa ke tau himi. Sīsū, ko e laʻā lahi, maama koe ʻo māmani, ke ke ulo mei he langi kiate au. Maama ʻene ʻamanaki, maama ne palōfisai, ke ke ulo mei he langi kiate au. Maama ʻoku ulo lahi ʻi he loto tuʻutāmaki, ke ke ulo mei he langi kiate au. Maama koe ʻo māmani, maama foki ʻo hēvani, ke ke ulo mei he langi kiate au. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, ʻAlo, Laumālie. Tuku pē muʻa ke fakahoko ʻa e kaveinga ko e lēsoni ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke talaki ʻa ʻene kosipeli, ʻoku ou tomuʻa fakamālō himi ki he faifekau. Fakamālō atu kiate koe faifekau, ʻoku ke fie fakangāue ʻaki ʻa e kaunanga. Lahi, lahi ʻa e mamaʻo ʻa e moʻui, kuo loa fau, ʻikai ke toe tuʻu atu ʻi he moʻui, ʻa e fakafetaʻi, he naʻe ʻikai ke ngalo ʻo e lotu, ʻa e moʻui ʻa e kaunanga. ʻOku ʻatā e fakamālō lahi kiate koe ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻe toe foaki mai pē ʻe he ʻEiki ke toe ʻi ai ha taimi fili ke toe ofi ange ai ki he ʻEiki ʻo e moʻui. Neongo naʻe fononga mai ʻa e moʻui, naʻe mālō pē. Hake e moʻunga, hifo e teleʻa. Naʻe ʻikai mamaʻo hana pē mei loto moʻui. Ka ʻoku ou fakafetaʻi, ko hoʻo ngaahi lotu kotoa pē, ʻoku lave monū ai ʻa e moʻui ʻa e kāinga. Ka ʻoku ou ʻilo pē, ʻoku toe foaki mai pē ʻe he ʻEiki hoʻo faingamālie ke u toe ʻā, pea toe ofi ange. ʻAteni e polokalama ʻa hotau siasi ʻi he houa ko eni. Ka ʻi ai ha tōnounou atu mei he kaunanga ko eni, ka ʻoku ou kole pē ke mou fakamolemole. Ko e ʻatunga pē ia ʻa e vā mamaʻo fuoloa, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi lahi. ʻO ia ngaahi meʻa ki ngalo atu. Ka hangē ko e lau, ko e ngāue ia ʻa e ʻEiki he ʻikai ngalo ha meʻa ia. Ko ʻetau piki ko ē ʻo ofi ange, pea toe ofi ange ʻa ʻene ʻofa kiate kitautolu. ʻAi tuku pē muʻa ke fakakakato hoku fatongia ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he fale tapu. Tapu atu kia Tuihuo, kae ʻumaʻā e kau ʻatoa mo e matāpule. Tapu atu ki he fineʻeiki faifekau, taʻahine ko Kalesita ʻUluʻave Tuifua. ʻOatu ʻeku fakatapu atu heni ki he kaungā lakanga, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. ʻIkai fakangalo foki ke fakatapu atu ki he sētuata, kae ʻumaʻā hono fāmili. Fakatapu atu ki he tokoni sētuata, kae ʻumaʻā hono fāmili. Fakatapu atu ki he sea ʻo e talāsiti. ʻOatu ʻeku fakatapu heni kia Lātū, kae ʻumaʻā faʻahi fale ʻa Fefine. Fakatapu atu kia Vaha, kae ʻumaʻā faʻahi fale ʻa Tangata. Pea fakatapu atu ki he taʻahine faihiva, taʻahine ko Matahina Siʻoi, kae ʻumaʻā siʻetau fānau. Naʻa ku ongoʻi ai pē au ia kuo ʻosi laumālie ia ʻiate au ʻetau kiʻi hiva. Pea ʻoku ou fakamālō hono fakaava ke kamata ʻetau fanga kiʻi hiva ke tau ako pe te tau lava. Ka ʻoatu ʻeku fakamālō lahi kiate kimoutolu. Fakamālō atu foki ki he fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, ʻoku lava mai ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke fakahoko hoku fatongia totonu, ʻoku totonu ke fakahoko atu ʻi he efiafi ni. Lēsoni ʻoku ʻamanaki ke fai mei ai e poupou ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, hā ia ʻi he tohi ʻa Mātiu, Mātiu vahe 17 veesi 5. Ko e lēsoni ia ʻoku fai ai e poupou ʻi he efiafi. Pea lolotonga ʻene kei lea, fakafokifā, naʻe fakapūlouki kinaua ʻaki ha ʻaho. Pea ʻiloange ko e leʻo mei he ʻao naʻe ongo mai, ko hoku ʻAlo pele ena, ko hōifua ki ai. Mou fakaongo kiate ia. Ko hoku ʻAlo pele ena, kuo u hōifua ki ai. Mou fakaongo kiate ia. Kaveinga ʻoku pehē mai, ke tau fakaongo maʻu pē kia Sīsū. Ke tau fakaongo maʻu pē kia Sīsū. Ko e hiki tohi eni ʻa Mātiu, ʻa e talanoa ʻi he fononga naʻe fai ʻe Sīsū pea mo e niʻihi ʻo ʻene kau ako. ʻA ia ko Pita, ko Sēmisi, pea mo Sione, ko e tehina ʻo Sēmisi. ʻA ia naʻa nau fononga atu ki he moʻunga māʻolunga, fakaʻeiki kinautolu ki Pea naʻe hā fakakehe ʻa e anga honau hala. Pea naʻe malama hono fōtunga ʻo hangē ko e laʻā. Pea ko hono ngaahi kofu naʻe hina ekiaki ai ʻo hangē ko e maama. Ka naʻa nau mamata foki kia Mōsese pea mo ʻIlaisiā ʻoku nau talanoa pea mo Sīsū. Pea lea ai ʻa Pita. ʻO hangē ko e maama. Naʻa nau mamata foki kia Mōsese pea mo ʻIlaisiā, ʻoku nau talanoa pea mo Sīsū. Pea lea ai ʻa Pita ʻo ne pehē kia Sīsū, ʻEiki, ʻoku sai pē ʻetau nofo heni. Kapau ʻoku ke loto ki ai, pea te u ngaohi ʻi heni ha fakahekeheke ʻe tolu. Ko e taha moʻou, pea taha mo Mōsese, pea taha mo ʻIlaisiā. Pea lolotonga ʻene kei lea, fakafokifā, naʻe fakapūlou kinaua ʻe ha ʻau maama. Pea ʻiloange ko e leʻo mei he ʻau, ʻoku ongo mai, ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia kuo u hōifua ki ai. Mou fakaongo kiate ia. Ko e lēsoni ia, pea mo e kaveinga ko e ʻaho. Ko Sīsū tokotaha pē ke fai ki ai ʻa ʻetau fakaongo. He ko e fekau eni ʻoku ʻomi kiate kitautolu he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ke tau ō mai ki hono Saione ʻo fakaongo kia Sīsū. ʻOku ʻiloa foki ʻi he Sāpate ko eni, pea mo hono talanoa ʻi he folofola, ko e ʻaho ia ʻo e fakakehe. ʻI he lolotonga ʻenau fononga, kuo hā fakakehe hono anga ʻi honau kau. Pea naʻe malama hono fōtunga ʻo hangē ko e laʻā. Pea ko hono ngaahi kofu, naʻe kofu ekiaki mai ʻo hangē ko e maama. Pea nau mamata foki kia Mōsese pea mo ʻIlaisiā, ʻoku nau talanoa mo Sīsū. ʻIo, naʻa nau manavahē ʻaupito, hangē ha meʻa kehe, ka ko e ʻOtua kuo ne fakahā hono lāngilangi ko Sīsū, he naʻe mahulu atu ʻene hā, he naʻe fetapaki. He naʻe fetapaki hina, pea ekiaki ke fakaeʻa ko e ʻAlo totonu eni ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai hono hōifua ke tau fakaongo kiate ia. ʻIo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau nofo maʻu ʻo fakaongo maʻu pē kia Sīsū. He ʻoku nofo mai ʻa Sētane pea mo ʻene ngaahi faʻahi ʻo fakahūhū mai ke tau fakaongo kiate kinautolu. Ko e meʻa ia naʻe hoko kia ʻIvi pea mo ʻĀtama. He naʻe fakaongo ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama ki he ngata pea mo ʻene fakatauhele, ʻo mole ai ʻa e tāpuaki ko ʻena nofo ʻi he moʻui taʻengata. Kae fakangatangata pē ʻo hoko mai ai pē kiate kitautolu ko e faʻahinga ʻo e tangata ʻo tau moʻui, ka ʻi ai ʻa e taimi te tau moʻui. Fakafetaʻi, he kuo foaki mai ʻe he Tamai ʻa hono ʻAlo tofu pē ʻe taha naʻe fakatupu, ke fai ai ʻetau hākeakiʻi mei he mate taʻengata ki he moʻui taʻengata. ʻO ne feilaulau tā tuʻo taha ʻi heʻene pekia ʻi he kolosi, ke fai mei ai ʻa e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala. Pea ne toe tuʻu ko e fakamoʻoni ʻe toe tuʻu ʻa kinautolu ʻoku nau fakaongo kiate ia, ʻo nau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau kau he lotu, ke tau fakaongo maʻu pē kia Sīsū. He ʻoku feinga maʻu pē ʻa Sētane ke tau fakaongo ange kiate ia. Pea ʻoku lahi ai ʻa ʻetau faʻa loto mamahi, pea tau loto ʻita, pea ʻikai lelei ai hotau vā mo hotau kaungāfononga. ʻOku ou tui, kapau te tau fakaongo kia Sīsū mo ʻene folofola, te ne fai hotau tataki, te ne ʻomi ʻa e monūʻia mo e tāpuaki ki hotau ngaahi fāmili. Te ne ʻomi ʻa e melino mo e loto lelei mo e fiefia kiate kitautolu mo e feohi ʻoku tau fai ʻi he potu siasi. ʻOku tala mai ʻi he Saame ʻo e ʻaho ni, ke tau fakahikihikiʻi ʻa Sihova ko hotau ʻOtua. He ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko e Tapuhā ia. Kuo toe fakahā mai ʻi he tohi ʻEkisoto ʻa e langilangi ʻi he tohi, ʻi he langilangi mo e kolōlia ʻo Sihova. Naʻe hangē ha afi fakamaʻa ʻi he tumutumu ʻo e moʻunga, ʻo sio ki ai ʻa haʻa ʻIsileli. Pea ʻi he tohi ʻa Pita, kuo ne toe fakamoʻoni mai ʻaki ʻa ʻene sio tonu ki he langilangi mei he ʻOtua. Ko e Tamai ne fakalangilangiʻi he kuo fai kia Sīsū ʻo hangē kuo hā he lēsoni ʻi he ʻaho ni. Naʻa ne malama hono fōtunga ʻo hangē ko e laʻā. Pea ko hono ngaahi kofu naʻe hinaekiaki mai ʻo hangē ko e maama. Ne hā ʻa Mōsese kia ʻIlaisiā ke kaungā fakamoʻoni ki he folofola tonu mei he Tamai. Ko hoku ʻAlo pele ena, kuo u hōifua ki ai. Mou fakaongo kiate ia. Moʻoni pē ʻa e lau ʻa e punake, Sīsū ko e laʻā lahi, ko e maama koe ʻo māmani. Ke ke ulo mei he langi kiate au. Ko e maama koe ʻo māmani, maama foki ʻo hēvani. Ke ke ulo mei he langi kiate au. ʻIo, ko e maama ia te tau fai hota fakamolemole. He ko e maama ia ʻoku ne fakamolemole. He ʻoku lau ki ai ʻa e himi 531. ʻOi nai toto ne mahua ke palutu ai ʻa e maama hai. ʻOi nai ʻAlo he ʻOtua, ʻo ta faitoʻo hono nai. ʻIo, ke tau fakaongo maʻu pē kia Sīsū. He ko ia kuo hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Himi fakaʻosi, ko e Kalaiva. naʻe toko ne maʻua ke fakaluku ai ʻa maama angahala, ʻo naʻe ʻalu e ʻOtua ʻo ta faitoʻo hono ngaahi lea. ʻEiki, ko au eni angahala, ʻoku ou hū atu mo tuʻo e fufulu au ko taʻata, pea u hinehina he sino. Talatala ia ho kalauni, pea vaivai ho sino he ʻakau, lahi ʻa e mamahi hoʻo moʻui, ka ke kikitaki pē maʻaku. Lata au he vai fakamaama, foa he vakavaka naʻa ʻoua, ʻe fufulu au ho taʻata, pea u hinehina he sino. ʻAla kuo u fakalielia, lape hoku loto tuʻo lahi, kula ʻahoʻaho ʻeku ʻia, ʻo ʻikai matafi ʻi ha vai. Sīsū, kuo u tui mo e falala ki ho kovinānite foʻou. ʻE fufulu au ho taʻata, pea u hinehina he sino. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻIkai ke mau fiu ʻi he ui ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻI heʻemau mamata ki ho kolōlia mo lāngilangi ʻi he moʻunga Heamoni. Pea fakahā fakakehe ai ʻa e ʻAfiona ke mahino ko koe ko e ʻOtua, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ho ʻAlo ko Sīsū. ʻAho ko eni ko e ʻaho fakakoloa ia, ko ia ko ʻemau kau fakataha ʻi Saione. Pea mo e fakamanatu ʻo e hā fakakehe ʻa Sīsū. Pea neongo naʻe hā mai ʻa Mōsese pea mo ʻIlaisiā, ka naʻa na puli ko ia ke fakamahino ko koe ko e ʻOtua. Pea naʻa ke hifo ki māmani ke fakamahino ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻo fai maʻa māmani. Mau fiefia ai ʻOtua, ko ia ko e fakakoloa ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Neongo naʻe hoko mai ʻa Mōsese pea mo e lao, pea hoko mai ʻa ʻIlaisiā ko e fakafofonga ʻo e kau palōfita, ka naʻa na pekia pē. Ka ko ho ʻAlo naʻe hifo, pea naʻa ne pekia ʻo hili ʻa e ʻaho tolu pea ne toe tuʻu. Ko e hala fakakavakava ia ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻi he fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Ko e hā fakakehe ia ʻa e ʻAfiona ke mahino ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he langi taumamaʻo atu taʻemahakulea. Ka ʻoku kei hoko mai ho kolōlia mo fakalāngilangi ʻi ho ʻAlo ko Sīsū. Pea fakamahino ai ki he faʻahinga ʻo e tangata, ko eni hoku ʻAlo pele, ke mou fakaongo kiate ia. Fakafetaʻi ʻo hangē ko e kaveinga kuo uki ho kaunanga ke mau fakaongo kia Sīsū. Lahi ʻa e ngaahi meʻa he māmani ko eni ʻoku mau fakaongo ki ai. Pea hangē ko e social media, pea mo e ngaahi feʻaveʻaki ʻe ʻatā, pea mo e ope. Mau mamata pē he televīsone, pea mo e ngaahi ongoongo kehekehe. Pea fakaʻalu ai ʻemau fakakaukau, pea mau fanongo ki ai, pea mau ilifia mo manavahē. Kae fakafetaʻi ko e hangē ko e ilifia, pea mo e tō foʻohifo ʻa e kau ako. Ka ko e ui ʻa e ʻAfiona, ʻoua te mou manavahē. ʻOua te mou puputuʻu, ʻoua te mou ilifia. He ko e hoko mai ʻa Sīsū, ke ne hanga ʻo hikiakiʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻAki ʻa hoʻo pekia ʻi he kolosi ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala. Pea ke mau ʻilo ko e hala ia kuo pau ke mau fou ai. Mau fakafetaʻi ko e koloa folofola kuo tuku kiate kimautolu, ke ʻoua naʻa mau manavahē pea mau teteki he ngaahi ongoongo ʻi he fanongo ai ʻi he ope mo e televīsone. Ka mau ʻilo ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku kei tuʻu maʻu hoʻo ngaahi palōmesi. Ko ia ʻe tui pīkitai kiate koe ʻe ʻikai ʻauha kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tuku pē muʻa ʻe ʻOtua, ke mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e faʻahitaʻu ʻo ʻEpifani. Pea hoko mai ʻa e Sāpate ʻo e hā fakakehe ke fakateuteuʻi ai kimautolu. ʻO hangē ko hono teuteuʻi ʻo Pita mo Sēmisi mo Sione ʻi he moʻunga, ka nau hifo atu ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Teuteuʻi kimautolu he Sāpate hā fakakehe, mau ʻamanaki atu ki he uike ʻe nima ʻo e Lēniti. Ke mau fononga pea mo Sīsū he ngaahi vaʻa hala naʻa ne fononga ai. Uki ai ʻemau moʻui ke mau ofi kiate koe. Koeʻuhi ke mau kau fakataha ʻi he pekia, ʻi he fakavaivaiʻi ʻemau moʻui pea mo e tukulolo moʻoni. Kae hifo ʻa e ʻAfiona ʻo ʻaloʻi, pea ʻafio ʻiate kimautolu. ʻEiki, fai tāpuekina e koloa folofola, tuku ke ʻaonga ia ki he tangataʻeiki setuata, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Tuku ke hoko ia ko e fakalotolahi ki heʻemau moʻui, ʻi he teuaki ʻo e Pulelulu Fakaefuefu pea mo e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. Ko eni ʻe ʻOtua hoʻo kaunanga kuo māvae pea mo e koloa folofola. Mau fakafetaʻi ko e husepāniti kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fanga mokopuna. ʻOku nau kau ala ʻi he vaka ʻo e kosipeli, pea nau kau fakataha ʻi he tataki ki he houa lotu mo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻi he kelesi mau ʻinasi ai, mei he hiva, mei he lau himi, pea mei he talaki ʻo e folofola. Tuku pē ʻOtua ke fai tāpuekina ʻe he ʻAfiona ʻa e fāmili Lotima Tonga. ʻO hangē ko ʻemau mamata ki he fānau pea mo e fanga mokopuna, pea mo e ngaahi tāpuaki mo e monūʻia, pea ʻoku kei hokohoko mai pē ʻa e foaki ʻa e ʻAfiona ki he loto fale ko eni. Tuku pē ʻOtua ke fakamonūʻia ʻa e fānau ʻoku fai ʻa e ako pea mo e feinga, ko ia ko e kahaʻu. ʻA e toenga ʻo e fānau pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻa e poupou mo e tuʻu tafaʻaki ki he tamai pea mo e faʻē. Tuku pē ke hangē ʻenau moʻui ko e ngaahi uliʻi ʻōlive. Ke lahi hono tāpuaki mo e ngaahi monū. ʻEiki, fai tāpuekina siʻi malaʻe pea mo e teu ʻo e folofola. Tuku ke foaki pē ha ivi mo ha mālohi ʻo hangē ko e talaloto ʻoku fai. Taʻu meimei taʻu ʻe tolu mālō teʻeki ke fai ʻa e fatongia malanga ka naʻa ne kei tauhi pē ʻa e moʻui tui falala ki he ʻAfiona, pea mo e tali ui ke hoko ko e fefine malanga. ʻA e ʻaho ko eni, neongo naʻe fononga mai ʻa e moʻui he ngaahi faingataʻa, naʻe sio pē ki faʻitoka. Kae fakafetaʻi Sīsū, tā naʻe ʻi ai pē ʻa e palani fisifisimuʻa ia ʻa e ʻAfiona. ʻE toe hoko ʻa hono leʻo ke talaki ʻa e kosipeli pea mo e ongoongolelei. Ke hoko ko e uaifi ki he husepāniti, ko e faʻē fita ki he fānau. Pea pehē pē ʻemau ʻamanaki, hoko e taʻu 63, toe pē ngaahi taʻu siʻi pea ne aʻu e taʻu fakaʻotua. Taki muʻa ʻe he ʻAfiona e hala fononga pea fakamalumalu. ʻE tuku ke ne kei hoko pē ko e kaunanga ʻofeina ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga atu ko ia ko e toenga e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Fakakakato pē mei langi na. Mau fiefia ko ia ko e lava ʻo e hiva. Meia ʻafio mai e ʻOtua, mau kau kotoa pē he hiva, pea neongo ʻoku ʻikai ke leʻo lelei, ka mau fai ʻaki homau ʻosikiavelenga ʻa e fai hiva pea mo e toenga e fānau, ke kei fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻAfiona. Mau ʻOtua, kimautolu ki he taloni ho kelesi pea fakainu mei he vai ola ʻo e moʻui. Ko e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻo e ʻOtua mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka tuku ia mo e siasi ʻi he houa ko eni ʻo ʻoua naʻa fiu, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki, mafi, mafi. Tuku e malanga ke fakamalumalu atu e Fakatapu, fakakakato ʻetau ngaahi fatongia. Fakamālō fai. Ke fakakakato ʻetau ngaahi fatongia. Ko e fakamālō, fakamālō. Malaʻe lava e mana fakaʻeiki lava. Meʻa ko e Ka ke tatau mo ʻetau tui, ʻai pē ia, ʻai pē, ʻai pē malanga ia, ʻai pē mālō ia he meʻa ia. Ko ia ko e fakamālō atu ki koe, ʻe lava, ʻe malanga fakaʻeiki ʻo Sala. Ko e tau ke ʻOtua mafimafi ke fai tāpuekina koe. Kau mai ʻo Sipaliki, ke fakamoʻopuna. Ka ko e fai ki mo tō kamana nā ko e fai kau. Tuku, tuku ke ʻOtua. Ia hangē ko e malanga mai, tuku ke ʻOtua, muimui ai. Muimui ai, ia ai ka muimui. ʻOtua ke fai muimui. Ko e ki fakamālō atu ke ʻOtua. Ke ko e lava. ʻE malanga fai. ʻO e Sāpate. Meʻa hoko ko e Fatongia ki fatongia te, meʻa naʻe fai ʻi ai e talanoa ko e fekau. ʻO, ʻOku au, ko e taimi ni, ʻoku ʻasi la kato. Ko e sila ko ia, ʻoku kei hā pē. Ko ʻetau toe kiʻi fetaulaki ē. Ko e mono mai ko ē te au, te au, te au. Ke fakalava ke kiʻi meʻa fai ʻa e tau foha ko eni. Naʻe fai mei he fai atu ka ʻoe, ʻa e loto ka naʻe fai ʻaki ia. Ko e sēniti ko eni ko ē mou ʻomai. Ko ia ko ʻaki ke toki, ko ia ke, ko ia, ko ia. ʻOatu fakamālō lahi ʻaupito ki he siasi. Ko e, ʻoku ʻikai ke foʻou. Ka ko ʻene foʻou, ʻoku fuoloa ʻa e nofo naʻe fai ʻo Sani Tāpia. ʻOku teʻeki ke haʻu ha kau haʻu mei Tonga. Ko e kamata pē nau haʻu. Fakamālō lahi atu ke tala atu tuʻutuʻuni pa. Lelei. Ko e ʻaku, ka te haku e kuku, e kuku, ʻo ko e kuku pata, kuku pata. Ka ko te sio, te kalo, ka te ala, te kuku. Kuku fakamālō atu. Te kuku, ʻa e tali tuʻutuʻuni ʻoku fai. Mo pata. Ko e tau ke na tatou ki tane ki nā. ʻAlu tau lau mare tatou ki lā. Ko e fakamālō lahi ki he moto. ʻAna pē pē, ko e fakamālō lahi ki he moto le ko. ʻA e, meʻa ko ena naʻa ku tala ki ai, ʻa e, CP. CP. Ko ia e fakamālō atu ki he moto, fakamālō lahi atu. Ko e kiʻi fakamālō, ia lo tau lo ka ko. Ko e poki. Ko e fakamālō māʻolunga ʻa e moto ke tali tuʻutuʻuni ʻoku fai. Ko tui pē, siasi. ʻOku tau loto tatau, ē. Loto tatau kotoa pē, ke ngaahi meʻa ʻoku fakahoko. ʻOku talanoa ko eni, he ʻoku ou ʻilo ʻe au. Ko e siʻi tala, mou ʻilo ʻe au meʻa tala atu. Ko e faifekau, ko hono ʻOtua. Hangē pē ko e tama kau atu ka mau ki, ko e faifekau ko Kisiano. Ko ena ko e kono keke. Kono keke. Ko e, ko au. Ko au, ko e faifekau, tama kau, ko au, ko tala atu. ʻA e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia. Fakamālō, meʻa. Mālō, mālō ʻaupito, kau fakataha atu pē mo e setuata, fakamālō kia Malaea. Pea ʻoku fakaafeʻi atu ai pē moutolu ʻe husepāniti ʻo e malanga, ʻe Loma, kae ʻumaʻā e fānau, ko ia ko e houngaʻia ʻi he taʻu 63 ʻo Malaea. Tau lava atu ai pē ki he falekai ko ē, right across the North Ridge Hall, ē? Ke tau kau fakataha ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke moʻua ki ai. Pea moʻua, ka tau kau fakataha. Pea ko e fakamālō, pea ko e fiefia, fakamālō lahi atu ki he kakai fefine, naʻe lava ʻemau kiʻi fakataha. Liliani, please come. Ke fakahoko atu ʻe Liliani ʻa e kiʻi, kinautolu ko ē kakai fefine naʻe ʻikai ke lava ange ʻanepō. Ko e sekelitali ko Liliani te ne fakahoko atu ʻa e meʻa ko eni, ʻa e palani ʻa e kakai fefine ki he next week. Pea mo e ngaahi fatongia ko ia ʻe fai, pea hili pē ko ia pea tau hiva leva mo Lukia, pea tau fononga atu. Yeah, just tell them what's coming up. Ko Liliani ko e hoa ia ʻa Tini, for those of you who don't know, welcome, and she's the secretary for the United Methodist Women. Yeah. Mālō atu pē heni ki he kakai fefine ʻa Norwood, hono fili au ke u tataki e ngāue fakasekelitali ki heʻetau ngāue ʻi he siasi. Ko ʻetau fakataha naʻe fai ʻanepō, naʻe lava ai ke tau pōtalanoa ki he ngaahi polokalama fokotuʻutuʻu ke tau kamata ʻaki he taʻu ni. Pea ʻi heʻene pehē, naʻe lau ki ai e kau fefine ʻo nau loto ke nau fakataha mai ki he ʻapi ʻo e faifekau ʻi he Tokonaki hono tolu ʻo e māhina, pea ʻi heʻene pehē ʻe kamata ai ʻetau ʻaʻahi e kakai fefine, pea ʻi he Tokonaki ko ē ʻo Maʻasi ʻaho 18, loto e kakai fefine ke tau taki sipi ʻe ua, pea ʻe hoko ai mo ʻetau tataki fakalaumālie, pea toki fakahoko ʻetau ʻaʻahi, pea ko e tataki fakalaumālie ko ia ʻe fakahoko ia ʻe Lātū. Pea tānaki ko ē ki ai, ʻe fai mo e lipaʻanga e kakai fefine, pea hā pē hoʻo kiʻi sēniti te ke toʻotoʻo mai, ke tau tātānaki pē ko e ʻuhinga ko e ngaahi kavenga ʻe lava ke fua ʻaki e sēniti ko ia. Ka ʻi ai pē ha ngaahi fehuʻi ka mou toki fakahoko mai kiate au pea ko e palesiteni. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, Lani. Pea mālō. Ko ia ko e Pulelulu, te u fononga atu ki Hauaiʻi pea mo Fakavaʻe, pea mo Tiu, mo ngaahi kitautolu ki he konifelenisi komisoni, pea ko e kiʻi meʻaʻofa ko ē ʻoku mau ʻave ʻaki ki he siasi ʻo Tēvita Fale pea mo Kilohana, ʻosi maʻu ko e fanga ko e sipi pea mo e monomono, ka ʻoange ʻe he lau ʻo Setuata. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha sipi mo ha mono